Makang mi gaco-gaco level 1. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Sebelum kita mo ceke, mo makang mi sama deng kita da bilang tadi, maksudnya kita mo gepe jo dulu ta pe rambu ini supaya dia nda takasana kamari, iyo to. Barapi-rapi kasana dulu katu sebelum syuting. Nah, kong so siap skali, mari jo, let's go langsung ka meja. Napa kita so ator depe kursi tadi dang. Sebenarnya tadi kita ada beli yang level 0 alias nyanda ada pidis, nyanda ada depe rica, dengan level 1. Deng kita ada beli ini satu porsi udang, udang apa so kita so lupa depe nama. Kita pe kira pa itu mo makang yang depe pidis level 1, ternyata dia makang yang depe pidis 0 dang. Jadi aduh, musti kita yang mo makang. Nyanda lupa berdoa sesuai keyakinan dulu, kong so depe waktu mo makang. Kita nyanda yakin sih ini mo abis, mar coba jo dulu kan. By the way, anyway, busway, kita nyanda talalu suka kwa pangsit-pangsit goreng. Bukang pencinta pangsit dang. Jadi kita ada se pinggir jo dulu kasana tu pangsit-pangsit goreng. Kong ini sementara ja se taru-taru depe sambal for mo cocol-cocol depe udang. Nah, mari makang. Kita so sementara balahap. Basua ta pe maksud so sala-sala nyumu le ini baru pertama-pertama. Seperti biasa dan pada umumnya katu memang mantul. Ini mi gaco-gaco kwa sebenarnya di dekat rumah ada riki dua cabang dang. Mar entah kenapa waktu pertama-tama dia buka cabang di dekat-dekat rumah nyanda tertarik reki nyaku. Ya katu karena kita pe diri le deng pak suami bukan termasuk orang yang suka gembar-gembor kalau ada sesuatu yang baru, apalagi makanan. Jadi pas lia orang posting-posting, ya cuma dapa lia sama deng mi goreng biasa. So itu torang nyanda pernah pigi, apalagi torang ja lewat-lewat ja lia, aduh, depe tampa pe rame skali. Torang dua laki bini kwa sadiki anti yang talalu rame-rame dang. Sampe akhirnya satu ketika karena tu cabang satu pe dekat skali di rumah, kong lagi ada promo di aplikasi ijo, maksudnya ne yang online-online. Jadi kita rupa tertarik dang mo bacoba. Akhirnya belilah kita no katu, sekalian deng mo se rasa pa pak suami. Pertama pesan, kita pesan yang level 1 deng level 2, baru kita pesan le depe dimsum, depe udang, deng depe perintilan-perintilan laeng kalo nda salah. Eng ing eng, ternyata pak suami suka deng kita le katu pas rasa, depe rasa ternyata beda. Kembali ke laptop dulu, ini kita mo pi ambe minum karena amper tatigo. Kita dapa inga di kulkas ada kita pe sisa aer lemong. Napa dia tu mo minum aer lemong pas mantap kang. Pidis-pidis minum aer lemong bagini karena biar level 1, aduh, rupa reke nyanda tertahankan depe pidis. Nah, kong lanjut kita pe cerita tadi, ternyata pak suami suka, kita le lumayan suka depe rasa, nyanda cuma sama deng mi goreng bagitu katu. Kong depe perintilan-perintilan cemilan cepulu sama deng dimsum dan lain-lain, kita ada pesan, kalo nda salah samua kita ada pesan waktu itu. Kong akhirnya dia aku cuma jatuh hati di udang ini yang kita ada pesan ini. Yang lain kita rasa be aja, so itu tiap kali kita mo bapesan, kita cuma ja pesan ni udang. Udang yang pake keju di dalam, keju ka apa ini. Kong akhirnya ini kita memutuskan so boleh jo kita bamakang, nyanda mampu kita mo se abis, cuma stenga reki kita da dapa makang. Depe pidis tidak kuat lah daku. Nyanda lupa kita minum dulu, jangan sampe tatigo, iyo to. Dari segi harga katu ni mi gaco-gaco memang merakyat skali, jadi nyanda heran kalo salalu dia pe tampa makang rame turus. Cuma kalo kita kwa kelompok yang pesan kong makang di rumah jo, rawoi kalo mo pigi. Nah, kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video makang-makang kali ini. Terima kasih banya so bauni ne. Jangan lupa like deng komen akang reke. Dengan jangan bosan-bosan lei ne bauni kita pe video-video. Sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!